Ma'am, we're live on national television. What was your protest? You had a letter to give to Majesty. I want help Alexander. Why? What's the problem? What's the situation? I am چی میگن این چیزه؟ همون refugee چی میگن؟ I am refugee here. You're a refugee here. Okay. What's your and you're asking for asylum? چی بگم؟ Speak English a little, may not speak English. Not to speak English very well. ما بخبري. Where are you guys from? Afghanistan. Afghanistan. You're from Afghanistan. Afghanistan, okay. Alright, pues esaki ta basta breve mes loke nos por a komuniká ku nan, manera nan ta menshoná, nan ta papia ingles i nan no ta papia mas hopi ingles i nan ta tiki difísil pa komuniká ku nan. Un ratu pasá tambe nos por a mira VIP team ku nan ta purba di haña pa asina aki nan bai serka gabinete di gobernador pa wak si por trese un solushon na nan problemátika, pero nan no ta papia mas ingles, dus ei nos ta pone ku nos no por komuniká mas hopi fásil ku otro. I'm here. When did you arrive to Aruba? Aruba? Yeah. شنو مالي معرفة؟ ما عم يجا كانت بخبري. وقبل سيئة بزان. وما ميخوين مورا زيجا بكاشا. I want help in چی نام مردک چیسه؟ Alexander. Alexander. I want go من here. When did you arrive to Aruba? من چه قسم آمدی Aruba؟ My come Aruba 3 years. 3 years. Yeah. 3 years, and the 3 years you have gone to Dimas. Have you gone to Dimas or the other government departments to ask for the asylum? I go to Dimas. We go to Dimas. No payment. Which it is not nothing. Nothing. No helping. Oh. And this letter can we, yeah. This letter you ask to, yeah. You're asking for asylum. Despues un ratu lihe, can I pass through the letter? Yes, nos ke kompartí un ratu di karta. Un grupo, manera mi a menshoná, un famia di desendensia afgano, anto nan ta riba nos isla i nan a yega basta tempu kaba, aparentemente manera menshoná ratu pasá, 3 aña pasá, pa aki nan por wak si nan por haña un derecho na status, i pa lokual ta, entre otro, pidiendo pa asina aki nan por haña un protekshon, mirando ku na nan pais nan ta pasando den un situashon humanitario basta kompliká, manera nos tur sa, Afganistan sigur no ta nada fásil pa por hasi biba, hasi un biba i nan tampoko. I awor no solamente lokual ta e situashon spiritual, sikológiko, nan a opta pa bin akinan na Aruba, un di nan ser nan kerí a fayesé na novèmber 2022 i esei pues nan ta hasiendo, entre otro, ku nan ta sinti nan mes isolá i nan ta purbando di haña diferente kontakto ku embahada hasta na di Afganistan tambe, pero te ku leu ainda nan no a logra di yega na un solushon i nan a pidi hasta instansia na manera United Nations Human Rights, UNHCR, i asina aki mes esaki ta kousando hopi frustrashon, komo tambe nan ta práktikamente perdiendo speransa pa asina aki nan por yega na un ayudo ku nan tin mester hopi hopi lihe i te ku leu nan ta sufri no solamente problemanan ku ta afektá nan salú mental. Naturalmente, imaginá bo ku un persona asina aki ku bin di asina leu i por establesé nan mes aki riba nos isla, nan no ta logra di haña oido di tur esaki. En todo kaso, nan ta keda sinti ku kada ratu nan ta wòrdu konfrontá ku opstákulo, kada biaha ku nan ta purba di haña un solushon na problemátika ku nan ta pasando aki, nan ta sinti ku kada biaha gobièrnu ta purba di ta aserká gobièrnu, pero ketu bai nan no ta haña oido di gobièrnu i pa e motibu ei tur e frustrashon i tur e malkontento i tur e angustia ku nan tin ku pasa den dje, soñonan ku nan a hasi nan mes pa bin biba na nos isla, kada biaha nan ta wòrdu nengá di por establesé riba nos isla. Entonses, famia Aziz ku nan ta pidi un akshon, esaki ta un karta ku nan ke entregá un ratu pasá na Su Mahestat Rei Willem Alexander, pero Manera por a wak un rato pasa, VIP no a laga nan yega di cerca. Naturalmente protocol cu tin mesora a activa, a hala un banda, a tuma un copia di e carta si, a duna esnan encarga di e Comision Real e carta aki, y sigur esaki tambe lo wordo entrega despues na, nos a comprende, gabinete di gobernador tambe, pa asina aki por eventualmente wak si e por yega na kabinet van de koning na Den Haag, unda y nan ta unda eigenlijk tur e cartanan aki ta wordo hinca den file y procesa pa asina aki nan por haya un solucion, entre otro. Nos wak si nos por conversa un rato cu nan, just to have quickly, how many are you? How big is your family? My five, five, Five. Five. Five from Afghanistan. Five. My husband did here. Yeah. And you 2 minutes. And you One which have you contacted any ministers on our island here? Have you been in contact with the ministers here to try? You say in your letter that you try to solve your situation and you're also try to approach the government, but every time you try to fix your situation, you don't get the cooperation from the government. No, speak English a little. No, not understand. I don't understand. No understand. I no understand. You talk me, I no understand. And you guys are working on the island, or how are you guys surviving? I mean, it's been like 2, 3 years already, and 3 years here. موضوع الورقة بجيب. You guys get help from nobody? No. No help me. All right. All right. I give you the letter back, and I hope you guys get resolving your situation. Thank you. Thank you. I want to go home in Aruba. I want go Canada. I go Holland. I no want here. My refugee, my here, my family. Here my family no. Very sick, very Afghani sick. No here. Yeah. All right. Thank you. Esey ta pues un biaha mas testimonio di dos señora y como tambe un mucha chikito cu a bin aki pa asina aki entrega un manifiesto na Rey Willem Alexander. Nan a purba di yega cerca, anto no sa kere cu kisas e grupo studiante cu poco dia pasa a wordo prohibi di drenta bestuurskantoor y cu nan lo kier entrega un carta di descontento pa e maltrato cu nan a haya, pero esey ta algo cu sigur ainda nos tin di haya un contesta di gobierno, con por ta posibel cu na 2023 ta discrimina hendenan pa drenta bestuurskantoor a base di nan religion, y esey ta algo cu sigur no a cay den mucho bon tera di ningun hende cu ta sigui e religion musulman riba nos isla, y esey pues a pone ora ey cu awe nos a mira e grupo aki. Nos kier cu ta esey ta e situacion speed, pero sin embargo esey no tabata e situacion, e situacion di un famia di cinco persona, awe tres a bin, dos señora y un mucha, anto cinco total cu tin 2 pa 3 aña riba nos isla y ta pidiendo ayuda urgente, nan ta purbando di haya un solucion na e problema cu nan ta pidiendo asilo pa hopi tempo caba. Y e problema tambe cu mi por a ripara cu nan mes por a ripara ta cu nan no ta papia mas hopi ingles y esey ta pone ora ey cu bo no por comunica facilmente cu nan. Ora tu pasa VIP team tambe ta purba di comunica pa bisa nan nan tin cu bay gabinete di gobernador, pero nan no ta comprende. Anto esey sigur ta haci e situacion aki hopi dificil, mirando cu den nan carta, un carta bunitamente skirbi na hulandes, por a lesa ariba ariba, nan ta splica e situacion cu un di nan sernan keri, nan a bin eigenlijk pa un di nan sernan keri cu a fayece riba nos isla, y esey a haci cu e situacion ta bira uno mas compleho ainda, pasobra probablemente ta trata di hendenan cu probablemente no tin un pais di un, nan ta yama nan staatloos, dus nan no tin un pais. Probablemente e ta bira mas complica ora cu bo tin cu bay renoba bo paspoort, ora paspoort caduca y bo ta pafo di e pais, dificil pa bo yega na un pais di origen asina aki. Imagina bo cu hopi biaha un paspoort caduca, bo por bay na e pais di unda cu bo a bin straight, pero den caso di hende di Afganistan, nan tin cu pasa full rond mundo pa nan por yega back na nan pais of un embahada. E no por bay Merca anto of no por bay un pais di Latinoamérica renoba su paspoort, pasobra probablemente paspoort caduca.